Stjarnan áttust við á föstudaginn. Þessi leikur spilaði í miðju tómamóti. Eyjamenn fengu hér fyrsta færið og skoruðu reyndar en þetta mark var dæmt af dómari leiksins. Hann Erlendur Eiríksson vildi meina að það hefur brotið á Ingvar Jónssoni þarna. Að Rasmus Kristjansson hefur gert það. Markið fékk því ekki að standa. Þarna vildu Eyjamenn fá vítaspyrnu. Virtist nú hafa eitthvað til síns máls þarna en áfram með leikinn. Stjarnan hér í sókn, Halldór Orri Björnsson með ágætistiltrif en Abel Daíra verð þetta. Fyrsta markið kom síðan á 24. mínútu. Skemmtileg uppskrift þarna, Tryggvi Guðmundsson skallar boltan á Ian Jeffs sem að skallar hann glæsilega bara í markhornið. Frábært mark. En hér eru komin í seinni hálfleikinn, vandræðagangur í vörninni hjá Eyjamönnum og Jóhann Laxdal á þarna skot sem að Daíra ver. Hér síðan Halldór Orri Björnsson að kljást við þá tvo Eyjamenn og fellur og vítaspyrna dæmt. Tony Maveche braut á honum og Halldór fór á punktinn en Daíra varði. Og staðan því ennþá 1-0. Sjáðu að hann hreyfir sig nú aðeins þarna en ekki nógu mikið. Ég stígur aðeins frá línunni en ekki nógu mikið til þess að Erlendur leti endurtaka vítaspyrnuna. En eins vel og Abel Daíra gerði í markinu eða vítaspyrnunni þá gerði hann sér sekan slæmmistök þarna. Þetta skelfulegt. Þetta alveg skelfulegt. Garðar Jóhannsson með skotið. Og virðist nú hættu lítið og Daíra lítur á skotið sem hættu lítið allavega. Og boltinn endar hins vegar í netinu. Hér eru síðan Eyjamenn í sóknu Ian Jeffs sloppinn inn fyrir en Ingvar Jónsson gerir vel í að verja þetta. Þeir eru síðan komin á loka mínútur leiksins. Andri Ólafsson fellur við. Tryggvi Bjarnason dæmdur brotlegur þarna og stjörnumenn allt annað en sáttir. Andri fór á punktin og skoraði. Þetta á 87. mínútu leiksins. Og þetta reyndist sigur markið. Lokatölu í eigum á föstudaginn IPVF 2, Stjarnan 1.